لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين، أما بعد. E sual pec gorédde ki buli hoilé, óte añárar mahallar mazé ziyán niki jame mosjid asé, yíanottú bana 100 fit anik dure. 100 fit óile to ehón beci dure no, behañsá hañccá. Yíanor mazé maincóre uáni yían dibálla, dan háirat goríbálla, sódka háirat goríbálla buli hoilé ekkán ofísor dóil gorí baindíl, híanoré ehón ponja ganaiyé banaiyé. Fañs ottó nomás foré de héndilla ekkán cokól banaiyé. Kintu jame mosjid loi bana 100 fit dure. Toi 20 háit et hoittór ek dure diriya. Toi yíanor mazé de asé uggúa moulovi sábe añáráre hoódde, yíanor mazé hoódde añára juma fori félai fañs só zon manúic, héen hoiyére añáráre de asé juma fora óiye. Toi yíanor mazé 100 fit dure juma mosjid asé, yíanor mazé no foraiyére yíanor mazé foraile óibo buli hoiyé. Añáráre de asé, añára moulovi sáb loiyére añára forai no fari. Añára hoódde awam manúic, íbaye añáráre de asé zur gorí foraiyé, añára fori félaiyí. Ehón añáttu dilor mazé hólja no giyé goi, yí añárar juma ibá ki óiye né naki no yían. Toi zettór mazé Pakistanor mazé asó, Darul Ulum Karacir dháke, toi onottór mosálan zaintom sair, héen hoiyére de asé ekkán mosala pec gorí diya. أقول بتوفيق الله تعالى وعونه: اللهم مفهم سليمان فهمني، ومعلم إبراهيم علمني. Juma mosjid kaim gorónor córiyotor moncá óilde ki, musolman ókkolor ectemar bórfuror muzahára gorón. Ar afosor mazé ekkán jomiyya yían tákon. Yían kamel toror uore ottór mazé óibo de, zettór mazé fura bostir otóba fura mahallar maincé ekkán mosjidor mazé jumar nomasor ehtemam goríbo. Héttor mazé yían kamel toror uore yían ada óibo de. Hétolla buli fukahaye keram ókkole agor cé boro abadi ókkol ziín asé, kóriya ókkol ziín asé, híinor mazé de asé, juma kaim gorónnan ejazot dileyó, mogor de asé zorurot noóile ekkánor mazé, kóriya ókkolor mazé, ek zagar mazé goríbolla buli hoiyé. Albatta zorurot óile, uzor otóba zorurot óile mutaaddod zagar mazé goríbolla ejazot diyé. Zorurot ar uzor óile. Te hé sombonde hádis ó pec goré kitab ókkolor mazé, mosala yían Fotowaye Mahmudiyar mazé asé, Fotowaye Darul Ulumor mazé asé. Ar hádis ó pec goré de uggúa Ibnu Asakire rewayet goijjé de hádis íba pec goré. Zibá Ilaus Sunanor mazé ainné. عن عمر رضي الله تعالى عنه كتب إلى أبي موسى. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye Abu Musa Ashari rodiyallahu taala anhu hañsé siçí lekédde. Héilla Amr bin Asor hañsé, héilla Saad bin Abi Wakkasor hañsé siçí lekédde Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye. أن يتخذ مسجدا جامعا. Hóde jame mosjid kaim goríbolla. ومسجدا للقبائل. Kobail ókkolólla bóli mosjid kaim goríbolla. فإذا كان يوم الجمعة انضموا إلى المسجد. Hóde zettór mazé jumar din óibo, beggúne jame mosjid ziyán asé, yíanor mazé aiyóre enzamam óibo, beggún joma óibo. إلى المسجد الجامع. فشهدوا الجمعة, tó baade joma óiyaró hér jumat házir óibo. Yían óilde, éilla Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye nizor ummal ókkolóre hotá yían de asé, nizor matahátor de asé, umara ókkolóre hotá yían leikkiya. Éilla Fotowaye Tatarhanir mazé asé de, هو الأفضل هو الجامع الواحد إذا لم يكن عذر وضرورة. Uzur adde zorurot no táile ekkán jame mosjidre kaim goríbo. Misiror mazé óile, cóorot óile, hokkán zagar mazé gorá za kiyólla, cóor hoóde yían mazé abadi bicí, yíanor uore fotowa yó yían. Tó baade héndilla koriya ókkolor mazé ziín asé boro gaño ókkol asé, iínor mazé juma kayem goríbolla bóli ejazot diyé, kiyólla manúic beci de tolla, iínor mazé ejazot asé, fukahaye keram ókkolor, ar Imam Abu Hanifa rahmatullah torfóttun ejazot asé. Toi mogor Rosul sallallahu alaihi wasallame kura ókkol cúndor cúndor koriya ziín asé, híinor mazé juma kayem no goittó, héndilla hádis asé, ar hukum huzure ejazot no dito, héndilla hádis asé. Toi Imam Abu Dawud Shorif, Abu Dawud Shorif likké de, Imam Abu Dawud rahmatullah alaihi Abu Dawud Shorif likké de, Abu Dawud Shorifor córahr mazé zibá niki Bozlul Mujhud asé, héçe uggwá hádis ainné, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الجمعة في القرى ولم يأمر بها فيها. علم بهذا أن القرى ليست محل إقامة الجمعة. Cúndor cúndor koriya ziín asé iín juma kayem gorónor mohól no de hotá yián buzá giyé. Toi iínottún aró fukahaye keram ókkole mosala istembat istekhraj goríre eddúr uddá hoiyé, ولا تجوز في الصغيرة. Hóde cúndor cúndor, hokkán hokkán gór asé, héçe hóde juma gorónan, juma kayem gorónan jayez nái. التي ليس فيها قاض, híanolla alok honó kazi nái. ومنبر, híanolla uggwá honó mimbor nái. وخطيب, honó alada honó khotib nái. Híllar mazé juma kayem gorónan sóiyi no. Hén hoiyé. وأما القرى فإن أراد الصلاة فيها فغير صحيحة على المذاهب. Al-Bahrur Raiq. Bahrur Raiq or mazé bolke, héille honó uzur adde hajot sára, zorurot sára zodi, yían ekkán mosjid 100 fut bade, yían ekkán juma mosjid goríle, honó uzur sára, honó hajot sára, yían ar sóiyi no óibo, hén hoiyé. Te hísabe cúdu 100 fut dure juma mosjid ekkán táiye ar ekkán maincóre dan háirat sodka goittó de, hén ekkán mosjidor mazé uggwá imam sábe, moloi sábe uggwá, kola duri sair fañs zon maincóre yían mazé aní ar nomaz forar goilé, hádis adde fekar ebarot ókkol loi ar yíanor mazé juma gorón, kayem gorón sóiyi no. Bolke yían ekkán mosjide zeraror mucabor, ekkán Islamor, musolmanor ekkán jamiya ziyán asé, yíanore báñgi felaibán héndilla ór. Uánor mazé ze añçer de óile, híanor mazé manai no gorédde óile, híanor mazé nomaz foribar na manúic añçer de óile, hán ekkán 100 fut dure, 100 fut dure bana, ziyánor mazé ze asé ki, bana allu goittó de uá, maincóre dan háirat goittó de, híanor mazé, híanor zimmadar uá de asé ki gorédde, bola duri juma mosjid banaitó sádde, yían ekkán de asé zahéran nozorano córiyotor nozoror mazé yó, héilla akole solim ola, bosarot ola, de bosirot ola maincór nozoror mazé yían ekkán de asé sailé mosjide zeraror mucaba lage. Hétolla bóli yíanor mazé juma kayem gorónnan fekar ebarotor ru loi ar hádisor de asé rucni loi sóiyi no óibo. Ítarattúno yíantu 100 fut dure bana juma mosjidor mazé añçer de, honó uzur nái, honó mana gorédde no, híyan mazé juma fora foribó, yían no foribó. Ata هذا حكم الكتاب، والله أعلم بالصواب. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.